Өфөбеҙгә ҡайтып еттек, ура! Һаумы, Уфа! С приездом беҙҙе! Аллаға шөкөр, былтыр Ярославль ҡалаһында үткән фестивальдә Зөләйха күҙҙәрен аса спектакле менән юлда ҡайтышлай поездда тыуған көнөм, юбилейым ҡаршы алғайным. Ә бына быйыл инде икенсе тыуған көнөмдө мин самолетта ҡаршы алдым. Шуныһы ҡыҙыҡлы, ҡайһы ергә генә барһаҡ та, Рәсәйҙең ҡайһы ҡалаһына ғына барһаҡ та, беҙ һәр ваҡыт үҙебеҙҙең театрыбыҙ өсөн һәм үҙебеҙҙең сәнғәтебеҙ һәм телебеҙ өсөн ғорурланып йөрөй алабыҙ. Һәм шуның менән беҙҙең театрыбыҙҙың географияның сиктәре лә арта ғына. Был, әлбиттә, беҙҙең милләт өсөн ҙур бәхет. Хочется сказать большое спасибо Вампиловскому фестивалю. И несмотря на то, что это Сибирь, и это очень далеко, спасибо за их теплый прием. Хочется поблагодарить зрителя, хочется поблагодарить организаторов этого фестиваля, потому что, правда, все было очень душевно, очень тепло. И самые теплые воспоминания мы привезли с собой из Иркутска. С приездом! Рәхмәт! Театр донъяһы Рәсәйҙең анда международный фестиваль булды. Ошо международный кимәлдә беҙҙең театрҙы шул тиклем маҡтанылар. Бындай спектакль был юғарылыҡта бер ҡасан бер ерҙә лә булғаны юҡ, булмаясаҡ та. Тип ошолайтып беҙҙе ныҡ маҡтанылар. Айрат Әхтәм улын бик маҡтанылар. Беҙгә бөтөн театр, театрал, менә берҙәмлек беҙҙең театрға ҡарата, актерский составҡа, режиссерский составҡа шул тиклем ҙур рәхмәттәр әйтеп баш эйеп ҡалдылар. Беҙ бына һөйөүҙең уртаһында булдыҡ. Беҙҙең менән һоҡландылар, беҙҙең менән һөйләшергә тырыштылар. Беҙгә үҙҙәренең йылы хистәрен әйтеп бөтәлмәйенсә, ошо тиклем йөрәктәрен өҙөп бирерҙәй булып беҙҙең менән һоҡландылар. Башҡортостандың үҙенең театры менән һоҡланырлыҡ хаҡы бар тип әйтәм, менә шул. Очень хорошее впечатление. И стали, спасибо, спасибо самому городу Иркутску, чтобы, дай бог, чтобы не первый раз на эти фестивали, в следующий раз, чтобы другие тоже съездили. В этой поездке мне понравилось буквально все. Это как мы туда приехали, организаторы, как они нас встретили, как они нас провожали до Байкала, вернулись там обратно. Это актерский клуб просто великолепный. То, что мы с артистами из других районов, городов и республик, мы с ними общались, знакомились. И они нас первый раз увидели в этом фестивале и в этом капустнике актерском. А после, на следующий день, мы феерически сыграли спектакль «Зулейха открывает глаза», что они влюбились в наш театр. Им многим хотелось приехать именно сюда, выучить башкирский язык, работать в этом театре. И мне кажется, фестиваль удался, и дай бог, через 2 года этот фестиваль заново повторится, и мы, чтобы были также гостями, хедлайнерами этого фестиваля. Спасибо. Әлбиттә, беҙгә поездка бик ныҡ оҡшаны. Беҙ Иркутскиҙа беренсе тапҡыр булдыҡ. Был фестивальдә беренсе тапҡыр ҡатнаштыҡ һәм беҙҙе бик матур итеп ҡаршы алдылар, беҙҙе бик баһаланылар. Һәм был романды, был беҙҙең постановканы бик көтөп ҡаршы алдылар. Һәм күберәк тамашасылар булды, рус телендә һөйләшкән кешеләр күберәк булды, сөнки бер наушникта тәржемә иткән наушник тороп ҡалманы. Шуңа күрә инде шунан ҡарап рус телендә һөйләшкән кешеләр күберәк булды. Шулай, ҡалаға килгәндә инде бик ныҡ оҡшаны, беҙгә экскурсия күрһәттеләр, беҙҙе Байкалға апарып күрһәттеләр, Байкалда беҙ рәхәтләнеп һыу индек. Шуңа күрә Иркутскийҙа ла булдыҡ беҙ, Байкалда ла һыу индек. Иҫ киткес тамашасы. Шундай матур йөрөп ҡайттыҡ. Шунан ул Иркутск ҡалаһында мин беренсе тапҡыр, үҙ ғүмеремдә беренсе тапҡыр Байкал күлен күрҙем. Шунан инде шул тиклем шаҡ ҡатып ҡайтып киләм. Я съездил очень хорошо. Мне понравились иркутские зрители. Мы ездили на Байкал. Байкал очень большой. Купили очень много сувениров. Очень много сувениров привез я домой. Иркутские зрители отличаются от уфимских тем, что они не ожидали, что мы привезли такой спектакль, и они более эмоционально приняли это. А, впрочем, мне Иркутск очень понравился. Байкалға барып, вообще тепло не было, вообще. Беҙ даже һыу инеп сыҡтыҡ Байкалда. Вәт. Көнләшегеҙ өндәшмәй генә. Что тебе больше всего там понравилось? Все понравилось, все. Байкал. Байкал, театр, театр, монтировочный цех. Вот так вот, Денис, давай следующую смену. Потом режешь. Потом режешь. Правильно, ты No, no comment, no comment. Себергә барып, ҡандар тәннәрҙе йылытып ҡайтты, бында өшөргә ҡайтты. Наш спектакль так ждали. Прямо все в ожидании. Билеты на наш спектакль самым первым были разобраны. Зал был битком набит, вообще не было места. Ағай, мине онотма. И в конце, конечно, как всегда, аплодисменты, браво. В общем, спектакль замечательный. Востребован везде. Ждут его. Даже просили, потому что билеты продавали организаторы фестиваля, даже просили, может, еще один спектакль сыграете, потому что, говорят, ажиотажный спрос такой большой. Откуда-то, я не помню, специально приехали посмотреть именно вот ваш спектакль. Мы как-то подобрали, попросили такое время, чтобы смогли посмотреть этот спектакль, потому что очень много слышали, вот, очень долго ждали встречи с этим спектаклем. Так что очень хорошо, удачно, счастливо. И даже погода была как бы за нас. Удивительно, прекрасная погода, осенняя такая. Вот. Я на Дальнем Востоке служил, так окунулся, как бы назад вернулся. Вот именно начинающая золотая осень. Дерево так начало уже потихоньку в золото одеваться. Чистое-чистое небо. Тепло, солнце яркое. И ребята у нас на Байкале мы были, купались даже. Теплая погода, вот контраст такой. Единственное, конечно, для нас то, что мы с холода уехали, в жару приехали, в жару уехали, опять приехали. Нет, очень замечательно, все прошло.